כ'האב א אמת'דיגע קשיא מאטעס. לאמיך הערן. וועלכע פרשה גייט די וואך? וואס מיינט וועלכע פרשה גייט די וואך? וואס איז די טיפקייט פון דעם? ס'איז גייט מיט די חייביג אריין מ'זאל וויסן די טיפקייט. א פרשה גייט די וואך. ס'גייט. מ'דארף לעבן וואס טוט זיך אין די פרשה. ס'איז נישט אז ס'איז דא א א סדרה וואס מ'ליינט די וואך. ס'איז א פרשה וואס גייט actually, און מ'דארף וויסן וואס ס'גייט, און וואס געשענט, און וויאזוי אונז קען מיר גיין מיט דעם. וויאזוי קען מען גיין מיט דעם. ס'איז דא צוויי פרשות די וואך, בהר און בחוקותי, אונז גיימיר באלד רעדן פון ביידע אביסל, אבער בחוקותי פאנגט זיך אן אם בחוקותי, אויב אין מיינע געזעצן תלכו וועט עטץ גיין. דאס מיינט אויך אז מען גייט, מען לעבט מיט דערמיט. so לאמיר אנפאנגען מיט א מילתא בדיחותא פארן לערנען. א גוט ווארט פון דער הייליגער ראפשיצער רב. ראפשיצער רב האט געזאגט אז דריי זאכן האט ער זיך ארויסגעלערנט פון א קליין קינד, פון א baby. א קליין קינד גייט קיינמאל נישט ליידיג, טרעפט אייביג וואס צו טון. א קליין קינד איז אייביג פרייליך. די דריטע זאך איז ווען זי דארף עפעס וויינט זי. א איד דארף קיינמאל נישט גיין ליידיג, זיין אייביג פרייליך, און ווען ער דארף עפעס זאל ער וויינען צום אייבערשטן. נאך א הייליג ווארט לאמיר זאגן פאר אונז גייען צו די סדר פון רבי נחמן פון ברסלב אין ליקוטי מוהר"ן, תורה ר ו, זאגט ער אזוי, אז ס'איז דא א פסוק אין תהלים קי"ט איז דאך אויסגעשטעלט לויט די אלף בית, אויף ת' זאגט דוד המלך א תפילה צום אייבערשטן, תעיתי כשה אובד, בקש עבדך, כי מצותיך לא שכחתי, כ'גיי שוין זאגן וואס ס'מיינט, ס'דא א ניגון אויף דעם, יא? מאטי שטיינמעץ זינגט עס זייער שיין. די טייטש פון די ווערטער איז אזוי, תעיתי איך האב געבלאנדזשעט, כשה אובד אזוי ווי א פארלוירענע שעפעלע, בקש עבדך, איך בעט דיך באשעפער זוך מיך אויף און ברענג מיר צוריק, פארוואס? כי מצוותיך לא שכחתי ווייל כ'האב אפילו כ'האב פארבלאנדזשעט כ'האב נישט פארגעסן פון דיינע מצוות. זאגט ר' נחמן אזוי. ער זאגט ווען א מענטש בלאנדזשעט און ער גייט אוועק פון דעם אייבערשטן, רופט אים דער אייבערשטער צוריק, דאס זאגט דא דוד המלך, רוף מיך צוריק, but אויב ער גייט נישט צו ווייט דערקענט ער נאך די קול, געדענקט ער נאך די קול און ער הערט עס. אסאך מאל זאגט ער רוף דער אייבערשטער צוריק מיט א רמז, אסאך מאל רופט דער אייבערשטער צוריק געהעריג ער רופט דיך צוריק, און אסאך מאל שלאגט ער, ער גיבט א שמייס אזוי זאלסטו צוריק קומען, either way איז די איז ער וויל זאלסט צוריק קומען, יעצט זאגט ער וואס די משל איז דאך פון א פון א שעפעלע, ווען א שעפעלע א פאסטוך האט א גאנצע סטאדע מיט שעפעלע, איין שעפעלע גייט אוועק, אויב איז ער נישט גענוג ער איז נאכנישט ווייט געגאנגען און די פאסטוך רופט אים, הערט ער נאך די קול, ער דערקענט נאך ער קען צוריק קומען, ווי ווייטער ער גייט אלץ ווערט די קול הערט ער שוין נישט און ס'איז שווערער צוריק צו קומען, אבער ווען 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 א מענטש גייט אוועק פון ערגעץ און ער גייט אזוי ווייט קומט ער צוריק צו די זעלבע פלאץ, so זאגט ער די וועג איז טאקע א שווערע וועג, מען קען אסאך בלאנדזשענען, אבער אויב דו קומסט אן צו ווייט מיינט אז ביסט שוין צו די point ווי ביסט קומסט צוריק. דו ביסט שוין סאך נענטער צוריק צו קומען. יא. טייטשט ער מיט דעם אזוי, תעיתי איך האב געבלאנדזשעט כשה אובד אזוי ווי א שעפעלע. בקש עבדך איך בעט דיך רוף מיך צוריק. אבער רוף מיר נאך צוריק כי מצותיך לא שכחתי ווען איך האב נאכנישט פארגעסן דיין קול. ווייל דעמאלטס איז נאך גרינגער. איז די וואכעדיגע סדרה איז בהר אם בחוקותי בהר רעדט מען פון שמיטה. שמיטה שטייט אין די תורה אז די זיבעטע יאר דארף זיין שבת לשם. היינט איז נאך עס נאך גייט נאך אן היינטיגע צייט אין ארץ ישראל, זעקס יאר ארבעט מען, די זיבעטע יאר זיצט מען און מען לערנט, טוט נישט גארנישט, מען נעמט vacation פאר א יאר, אזוי ווי ס'איז דא שבת יעדע זיבעטע טאג, איז דא א זאך וואס הייסט אין די ספרים עולם שנה נפש, עולם מיינט די וועלט, שנה מיינט די יאר, און נפש מיינט די מענטש, אז ס'דארף זיין אין אלע דריי, און שבת איז דא אין אלע אין אלע זאכן אין די וועלט, די וועלט איז באשאפן געווארן אין זעקס טעג, ס'שטייט 6000 יאר און די זיבעטע יאר איז שבת און יעדע וואך איז געשענט עס און אויכעט אין די פעלדער זעקס יאר ארבעט מען די זיבעטע יאר איז איז שבת און א מענטש פארשטייט זיך א יעדע איד א היט שבת איז בנפש היט ער שבת איז רוהט ער זיך אפ יעדע זיבעטע טאג און ס'איז די טאג פונעם אייבערשטן. עס שטייט אזוי אין די תורה, עס שטייט אז אויב דו וועסט פרעגן וואס איז מיר עסן די זיבעטע יאר, מען האט דאך נישט איינגעפלאנצט, דער אייבערשטער דארפסט דיך נישט זארגן, די זעקסטע יאר וועט אזוי סאך וואקסן אז מען וועט איבערבלייבן גענוג פאר די זיבעטע יאר. איז דא א באקאנטע שטיקל פון נועם אלימלך, וואס דער רבי אלימלך ברענגט פון זיין ברודער רבי זישא, וואס דער רבי זישא האט געזאגט אזוי, אז אין די תורה שטייט נישט קיין איין איבעריגע ווארט. מילא וואס שטייט דא מיט א קשיא מיט א תירוץ? קען מען plain שטיין, דער אייבערשטער זאגן איך וועל מאכן אז די זעקסטע יאר זאל וואקסן מער, האט ער געזאגט ווען א איד לעבט מיט בטחון און ער פרעגט נישט קיין קשיות, ס'איז דא pipes פון שפע וואס קומט אראפ, אז דו פרעגסט דארף דער אייבערשטער נאכאמאל אנפאנגען, דאס איז די תורה געוואלט אויסלערנען, פרעג נישט קיין קשיות, זיי פארלאז דיך אויפן אייבערשטן און דער אייבערשטער געבט. איז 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 איצט לאמיר פון דאס א משלב זיין ווי מען זאגט אריינפלעכטן מיט די בחוקותי. דער אייבערשטער געבט שפע. ס'איז היינט א וועלט וואס מען זוכט סגולות. דער אייבערשטער האט עס אריינגעשטעלט אין דא אין אמעריקע. ס'איז א מדינה פון געלט. די religion באקאנט אין די גאנצע וועלט אונזער religion איז אונזער נישט אונזער די אמעריקאנער religion איז געלט. די פראבלעם איז אבער ווער ס'האט עס האט צו סאך ווייסט נישט וואס צו טון דערמיט. ווער ס'האט האט עס נישט, האט צו ווייניג, קען ער זיך אויך נישט עצה געבן. וויאזוי געבט מען זיך עצה מיט דעם? איז דא סגולות? איז געווען ביי אונז אין ישיבה, האט מען אויפגעהאנגען א צעטל, דינסטאג בשלח איז א סגולה צו זאגן פרשת המן, און ס'איז א סגולה פאר פרנסה. געווען א מגיד שיעור וואס האט צוגעשריבן די ווערטער. מצאתי בספר קטן אחד, כ'האב געטראפן עפעס א קליינע ספר וואס הייסט חומש, און דארט שטייט אם בחוקותי תלכו, אויב מען גייט פאלגן דעם אייבערשטנ'ס געזעצן, מיר זעען באלד וואס ער מיינט, ואת מצותי תשמורו גייסט טון די מצוות, זאגט דער אייבערשטער צו פרנסה, ונתתי גשמיכם בעתם, ונתנה הארץ יבולה, ס'גייט זיין עפעס א שפע, דער אייבערשטער זאגט עפעס א שפע אז ס'גייט זיין אזוי סאך עסן אז ווען ס'גייט וואקסן פון די נייע יאר גייט נאך זיין איבערגעבליבן פאר יאר, פשוט א זאך וואס דער אייבערשטער זאגט אליין צו. וואס מיינט אם בחוקותי תלכו? זאגט די הייליגע רש"י, בחוקותי תלכו מיינט שתהיו עמלים בתורה, מ'זאל לערנען תורה. וואס מיינט עמלים? עמלים מיינט זיך פלאגן. פארוואס דארף מען זיך פלאגן? וואס קען מען נישט plain לערנען? ווייל אזוי ווי אונז גיימער באלד אריינגיין, די תורה איז דאך אזא הייליגע זאך, און א איד, אלע שפע וואס א איד האט קומט פון די תורה, און אלע גוטע זאכן וואס א איד האט קומט פון די תורה, און אויב מ'לערנט נישט די תורה איז פארקערט. איז די יצר הרע האט א special interest אז דאס זאל ער נישט לאזן, וועגן דעם דארף מען זיך מוטשענען, ווייל די גמרא זאגט אז דער אייבערשטער האט באשאפן א יצר הרע וואס פייניגט דעם מענטש און ברענגט אים אראפ, אבער וואס איז די מעדיצין? בראתי תורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין כנגדה, די medicine פאר די יצר הרע איז די תורה, לערנען תורה. מילא איז אסאך מאל א מענטש קומט אהיים פון די ארבעט און ער איז מיד און האט א שיעור, איז אים שווער צו גיין ווייל די יצר הרע וויל נישט בשום אין אופן. צופרי די זעלבע זאך, מען יאגט זיך צו די ארבעט, מען מיינט אז מען וועט פארפאסן עפעס, פונקט פארקערט, אז מען איז קובע עתים לתורה איז דא א מורא'דיגע שפע פון פרנסה, און ס'איז א זאך וואס אידן זעען נאך היינטיגע צייטן געהעריג געשען. כ'האב גערעדט צו א איד וואס האט א ביזנעס, און ער האט א שיעור אפיציעל אינמיטן טאג וואס ער גייט ארויס, but אזוי ווי יעדער, ס'איז דא צייטן וואס איז וואס ער וואס ער לערנט יא וואס ער נישט, דא ער זאגט ער זעט עס אין די ביזנעס, ווען ער גייט לערנען מאכט ער יא געלט ווען נישט נישט. נאך א אינטערסאנטע זאך וואס מען זעט ביזן היינטיגן טאג, דאס איך האב פריער געזאגט וואס שטייט אין תורה אז די זעקסטע יאר וואקסט מער, זעט מען אין ארץ ישראל געשען יעדע זעקסטע יאר, די אידן וואס היטן שמיטה וואקסט מער אין די פעלדער, מען זעט עס געשען יא. נאך א אינטערעסאנטע זאך, אז יעצט איז געווען אפאר וואכן צוריק, איך זאג דאס, איך האב עס נישט מברר געווען אויף 100% אמת, but ס'האט ארומגעדרייט pictures ס'איז געווען די fires אין ירושלים און אין אנדערע געגנטער, די איז די פעלדער וואס מען גייט נישט מיט האט זיך האט זיך אפגעשטעלט די פייער. יא, ס'האט ארומגעדרייט pictures. יעצט לאמיר צוריק גיין, שעמלים בתורה, מען דארף לערנען תורה. איז אזוי ווי אונז האבן שוין טויזנט מאל גערעדט אז ווען מען טוט א מצוה, און די זעלבע זאך ווען מען לערנט תורה, איז נישט די עיקר וואס מען טוט, די עיקר וואס מען טראכט. און די גמרא פארציילט אז רבי יונתן בן עוזיאל ווען ער האט געלערנט תורה איז יעדע פייגל וואס איז דורך געפלויגן פארברענט געווארן, אזוי הייליג איז געווען די לופט העכער אים ווען ער האט געלערנט תורה. איז א ליטוואק מיט א חסיד האבן אמאל איבערגעשמועסט די גמרא. האט די חסיד געפרעגט דעם ליטוואק וואס נעמסטו ארויס פון די גמרא? האט ער געזאגט, צו די פייגל איז געווען הפקר ממש, צו עס איז פארברענט געווארן, צו עס איז געווען גזילה, האט ער געפרעגט דעם ליטוואק, חסיד וואס נעמסטו ארויס? וואס איך נעם ארויס פון דעם אז די תורה איז אזוי הייליג, איז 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 ס'דא די תורה, די טוהן די מעשה, און נאכדעם איז דא וואס מ'נעמט ארויס פון די תורה, און ס'דא אויף דעם אויך א מעשה אז ר' מענדעלע מרימינוב האט געלערנט זייער אסאך, און ער האט געלערנט ריף, ריף איז איינער פון די ראשונים אויף די גמרא, פון די ערשטע ראשונים וואס האט געשריבן הלכות, און ער האט געלערנט טויזנט מאל ריף, ווען ער האט געענדיגט לערנען טויזנט מאל ריף האט ער זיך אנגערופן, איך האב געלערנט טויזנט מאל ריף, אבער וואס האט ריף די ריף מיך אויסגעלערנט? און ער איז איינגעשלאפן און זיך חלום ווי די הייליגע ריף קומט אים אין חלום ער זאגט אז זאלסט וויסן ווילסט וויסן וואס איך האב דיך אויסגעלערנט פאר אויף ליזענסק, דארט איז דא רבי מיילעך פון ליזענסק גיי צו אים. ער האט טאקע אזוי געטון, ר' מענדל מרימינוב איז געפארן צו ליזענסק, ער איז געקומען אבער פון א מער א יעקישע, א מאדערנע פלאץ ווי מ'גייט מיט קורצע רעקלעך און מיט, ער איז געווען אנגעטון ווי א דייטשל האט מען עס גערופן דעמאלטס, א דייטש, דויטשמערישער. און ביי רבי ר' מיילעך איז געשטאנען זון ר' אלעזר און האט נישט אריינגעלאזט איינער וואס איז געווען אנגעטון אזוי מאדערן. אבער ער האט זיך אריינגעכאפט, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אזוי ווי ער איז אריינגעקומען איז ער שנעל געקומען צו לויפן, רבי אלעזר די זון פון רבי מיילעך, האט אים רבי מיילעך געזאגט אויף דעם דייטשל האב איך שוין לאנג געווארט. ער איז געווארן א תלמיד פון פון רבי מיילעך און מענדל מרימינוב טאקע פרנסה אויך האט משפיע געווען פרנסה די וואך איז די תורה זאגט דאך אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אז אז מען פירט זיך אויף מען טוט וואס דער אייבערשטער הייסט איז דא פרנסה איז על כל פנים איז איז א מענטש סיי א מענטש וואס לערנט שוין און סיי א מענטש וואס וויל אנפאנגען צו לערנען איז די ערשטע זאך דארף מען וויסן וואס צו לערנען. פארוואס איז וויכטיג צו וויסן וואס צו לערנען? ווייל די גמרא זאגט אז מען דארף לערנען א זאך וואס די הארץ ציט. אז דו ווילסט אז די תורה זאל אויפטון דאס וואס ס'דארף אויפטון אויף דיר און זאל דיך אויסלערנען עפעס, דארפסטו לערנען עפעס וואס ס'רעדט צו דיין נשמה. די תורה איז דא זייער ברייט און זייער טיף און זייער אסאך וועגן וויאזוי, ס'איז דא פשט, ס'איז דא רמז, ס'איז דא דרושים, לומדות, ס'איז דא סוד, צו יעדע מענטש רעדט עפעס אנדערש, און צו יעדע מענטש באקומט satisfaction און ווערט אנגעפילט פון א אנדערע חלק התורה, און מ'דארף identify ען וואסערע חלק תורה ס'רעדט צו דיר און פון דעם אנפאנגען. eventually דארף מען דורכלערנען די גאנצע תורה, but אנצופאנגען רעדט מען, ס'רעדט צו דיר גמרא? האסט ליב א שטיקל גמרא? יעצט אין די גמרא אליינס איז אויך דא, וואס האסטו ליב? ווען מען רעדט, די גמרא רעדט פון געלט, איז דא מסכתות פאר דעם. האסט ליב ווען די גמרא רעדט פון שבת, פון הלכות פון יום טוב, איז דא מסכתות פאר דעם. האסט ליב מער אגדתא גמרא, מעשות, איז דא גמרות פון אגדתא, דא ס'איז דא עין יעקב וואס איז דא ארויסגענומען אלע מעשות פון שס. ווער זאגט גמרא רעדט צו דיר? אפשר רעדט צו דיר חומש, אפשר רעדט צו דיר הלכה, אפשר רעדט צו דיר א ספר פון היינט וואס איז געשריבן געווארן 5 יאר צוריק וואס איז יעצט ארויס, ס'איז דא גוטע ספרים וואס קומען ארויס היינט אויך, לערן דאס, טרעף וואס דו זוכסט, דו זוכסט א טיפע ספר וואס גייט אריין אין מחשבה און פארשטיין, פארשטיין זאכן וואס די וועלט איז באשאפן געווארן, וואס דו זוכסט דא אויף די וועלט, וואס מיינט א איד, ס'איז דא ספרים, ס'איז דא אויף אלע זאכן איז דא ספרים. כ'וועל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא למשל היינט איז א וועלט פון addictions, ס'איז דא ספרים אויף דעם אויך. ס'איז דא א ספר וואס איינער פון האט ארויסגעגעבן אפאר יאר צוריק וואס ער אליינס איז געווען א gambler, און ער האט ארויסגעגעבן א ספר ווי ער רעדט ער רעדט צו יונגע חברה זאלן נישט אנפאנגען צו gamble ען, און אלע יעדע זאך קומט פון די תורה, אויף יעדע זאך וואס דו האסט ליב, יעדע interest וואס דו האסט און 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 ס'רעדט צו דיר, ס' connect צו דיר, טרעף די ספר וואס רעדט דערפון. און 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 נאכדעם איז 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 נאכדעם וואס דו האסט שוין די ספר און דו און דו לערנסט א זאך וואס רעדט צו דיר און וואס פילט וואס רעדט צו דיין נשמה איז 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 דארף מען עס טון מיט א מורא'דיגע ישוב הדעת מיט א מורא'דיגע רואיגקייט און וויסן אז דו טוסט וואס דו טוסט יעצט דו טוסט יעצט א זאך וואס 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 די גמרא זאגט אז אזוי ווי פיש קען נישט לעבן אן וואסער קען מען נישט לעבן אן די תורה איז אזוי ווי דו עסט פרישטאג און דו עסט supper, דאס איז פאר דיין body, אזוי אויך דיין נשמה דארף צו עסן, און דאס איז די עסן, און ס'שטייט און מ'זאגט עס יעדע צופרי, המלמד תורה לעמו ישראל, מ'זאגט ברכת התורה, דער אייבערשטער איז א מלמד, ער האט נישט אונז געגעבן די תורה און געזאגט דו האסט לערן עס, יעדעס מאל א מענטש זעצט זיך לערנען, שטייט אין די גמרא, חכמים האבן געזאגט אז דער אייבערשטער זיצט קעגן און לערנט, איז גרייט דיך אן צו דעם, זאג, באשעפער האסט יעצט אפאר מינוט אונז קען מען מאכן א שיעור, לאמיר זיך אראפזעצן, איך קען נישט לערנען אן דיר, איך גיי נישט פארשטיין קיין איין ווארט, איך קען נישט לערנען אן דיר, ס'גייט גארנישט אויפטון פאר מיר, אבער דו קום, זעץ זיך אראפ, לאמיר לערנען, מען דארף זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט אז דו גייסט יעצט זיצן מיטן אייבערשטן, און דו גייסט זיך connect ן מיטן אייבערשטן, ווייל די תורה איז א שטיק באשעפער. און אונז האמיר שוין געזאגט, אבער עס איז א זאך וואס א איד דארף חזר'ן כסדר, אורייתא איז די תורה, קודשא בריך הוא דער אייבערשטער וישראל און די אידן, חד, איז איין זאך. וואס מיינט די ווערטער? די ווערטער מיינט אז דער אייבערשטער איז זייער גרויס און ער איז unlimited, א מענטש איז limited, וויאזוי connect מען די צוויי זאכן? מיט די תורה. איז דורך דעם וואס א איד לערנט תורה איז איז ער זיך מדבק אינעם אייבערשטן. ווערט ער איינס מיטן אייבערשטן, איז די תורה איז, מען קען עס זען, עס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ווייל אונז אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט אז אונז קען מען נישט פארשטיין די זאך וואס מיינט אין סוף, ווייל אונז ביי אונז איז דא א limit, יא. אבער אויב מען פאנגט אן צו לערנען, זעט מען אז די תורה איז אויך unlimited. וויפיל א מענטש וועט לערנען, וועט ער נאך אלץ נאך, ער וועט נישט אנקומען צו ענדיגן די תורה. מ'קען עס נישט ענדיגן. די בעל שם טוב האט געזאגט, איך געדענק נישט וועלכע פסוק ער האט עס געזאגט, פאראויס פון קאפ, אבער אז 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 קיינער האט נאכנישט אנגערירט די תורה, די תורה איז אזוי טיף אז די אלע וואס אונז לערנען איז נאך דא סאך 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 טיפער וואס ס'גייט. דאס איז נאר די הקדמה. יא, ס'שטייט דאך אויך, ס'איז דא א מדרש אז אז אונז האמיר דאך נביא, יא, די נביאים וואס מ'האט אפגעשריבן, שטייט אבער אין מדרש אז עס איז געווען צייטן וואס אידן האבן געזינדיגט צו סאך און דער אייבערשטער האט זיי געוואלט צוריק ברענגען, איז געווען טויזענטער נביאים, אזוי האבן אידן געהאט נביאים האבן זיי תשובה געטון, ווי זענען זייערע ספרים? דער אייבערשטער האט נישט געזען קיין תכלית אז מען זאל עס אויסשרייבן האט מען נישט אפגעשריבן זייערע נביאות, אבער ווען משיח גייט קומען גייט גייען די אלע קומען די אלע גייען אויפשטיין תחיית המתים און זיי גייען ברענגען זייערע ספרים, so אונז גרייט מען זיך אויף משיח וועט קומען דעמאלטס גייט די תורה באקומען א וואס איז יעצט איז נאר א אזוי ווי דו האסט געזאגט הקדמה, מ'גייט יעדע אות גייט מען וויסן סודות און טיפקייט און אלעס גייט זיין קלאר, ס'איז דאך געווען יעצט לג בעומר איז די גמרא געזאגט אז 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 די תורה גייט פארגעסן ווערן, האט רבי שמעון בר יוחאי געזאגט חס ושלום שתשכח תורה מישראל אז די תורה גייט נישט פארגעסן ווערן, וואס גייט יא געשען איז אז ס'גייט זיין מחלוקת, יעדע זאך אין הלכה און אין גמרא איז דא איינער זאגט אזוי איינער זאגט אזוי, דאס איז עפעס א אז ס'איז נישט קיין קלארקייט יא, אבער משיח גייט קומען גייט זיין קלאר לעכטיג און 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 דאס גייט מען טון, that's it, מ'גייט טון נאר דאס, מ'גייט נישט דארפן ארבעטן, מ'גייט נישט דארפן גארנישט care נעמען, מ'גייט זיצן און לערנען די הייליגע תורה מיט אזא געשמאק, מיט אזא ישוב הדעת, ווי נישט ווי אין גלות קען מען דאך נישט לערנען מיט די ריכטיגע מנוחה, אבער דעמאלטס גייט עס זיין מיט די ריכטיגע גלאנץ. לאמיר ענדיגן מיט דעם שמועס, איז אזוי ווי ס'שטייט די וואך ברכות, ס'שטייט אויך אז דער אייבערשטער זאגט אויב נישט איז כאפן תוכחה הייסט עס צו שטראפן. איז די שטראף די תוכחה ענדיגט זיך שטייט אזוי ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם אפילו ווען עס וועט זיין אין גלות לא מאסתם וועל איך ענק נישט פארמיאוסן ולא געלתם וועל איך ענק נישט אויסשפייען כי אני ה' אלקיכם דער אייבערשטער זאגט don't worry, איך וועל דיך נישט לאזן אינגאנצן פאלן, איך גיי נאך אלץ זיין באשעפער. דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס די תורה זאגט אונז, סיי וואסערע זאך ס'גייט דורך אויף א מענטש, אפילו די ערגסטע pain און די ערגסטע תוכחה, די ערגסטע שטראף וואס א מענטש באקומט, זאל ער געדענקען ווער געבט אים די פראסק, כי אני ה' אלקיכם, איך בין דער באשעפער וואס געבט עס. פארציילט אויף צאנזער רב, הייליגער צאנזער רב האט פארלוירן א קינד ווען ער האט געלעבט. ס'איז זייער א שווערע זאך פארלירן א קינד, האט ער דעמאלטס געזאגט אז מען כאפט א קלאפ אין רוקן, ס'טוט וויי, אז מען דרייט זיך אויס און מען זעט א גוטע פריינט האט עס צו געבן, בארואיגט מען זיך שיין. איז דאס איז די זאך, אז די אייבערשטער העלפן זאל טאקע נישט קומען קיין שטראפן פאר אידן, זאל נאר זיין גוטס, אבער מען זאל געדענקען אלעס טוט דער אייבערשטער. מאטעס, thank you. Thank you. See you on the next one. Peace.